kabisa. Ndio alafu ndio hatari. Ona ndugatinde gicoka na hau. Ungihota tu ucoke muingi-ini Jose ahota gutuma hariwe. Agusagura Ngai na ukuona. Na kuri maitho mararo aria himena iheo. You never know uria mukugereria muno. Ona muceme no tunyitane na karwimbo tumucirire CD mwe bure nema. Wewe ndio hore tu wewe ndio ndio ni tu ya ria. Oh yes. No kwa hita lele. Yes. One number one. Tunyitane na Pintari wa Jeli wapi makofi. Aye, watu wa Ruiru mambo vipi? Mimi naitwa Pintari wa Jeli, ukiandika hivyo YouTube utanipata pale. Leo kuna ngoma nitamuimbia lakini natumia rhythm ya Jamaica. Unajua time inaisha wewe. Dole usigana man, nisigana. Ona kafanya dole nisini mbachara. Ndio hivyo. Safi. Na gweta tusire. Hapo ni sawa. Tigane ngoma moyo. Wewe wanyoni metuwe no misambu. Nokuma muthi ndi kwenda isera ari yake. Nokuma muthi ndi kwenda isera ari yake. Sawa kabisa, sawa kabisa. Yes. Adio. Kwa hii leo tunyitane na one wapi makofi ya Silva. Bana boy. Watu wa Ruiru habari zenyu? Kwa majina naitwa Silva Bana, nacheza muziki wa Bongo Flava. Sawa? Haya, maisha ni fungu mbili, kupata ama kukosa. Mbona kwangu mimi ifika? Kwa hii leo tunyitane na Robbie K, who else is my song? Thanks, Father. Father, I say thank you for giving me breath. You sent parents me there to take care of me. Moreover, I say thank you for giving me a mind. Concerns and wise people to work as my guide. Who else could I praise and worship not you? You save me from traps that devil set me. Who else could endure the sins I had done? And be sure from people you created and loved. Gratitude and all honor belong to you, Lord, for giving me a friend named Holy Spirit. I know it will seem awkward when I say thank you for giving me hope to follow. Safi kabisa. Amesema God thank you for giving me hope. Makofi na hope. Tuseme pale nzuri. Tunyitane na Smart wapi kelele. Munyedi wakwari duwe tandanaga. Enda kwirira kuna niende nakana. Kare adagire de kaire tukanini. Nokenzerera kuna nerekendaga. Nokenzerera kuna nerekendaga. Kai wara mirwa kuhinya sianero. Ile wanzira irare duwe tandanaga. Atende ore nyandagira kanaga kaga kwa. Nore undore metoko igashiranero. Nore undore metoko igashiranero. Werega gukora gaikarire gite. Ogekera gakiriria narua na metoke. Nogekera gatiga soke guikarira. Ategete ke uorete na mbia ciaku. Yitira hau gete uorete na mbia ciaku. Ciako sawa? Wapi makofi wapi kelele. Smart. Reke toke tumere ndo Tunataka gukagania rogina mugulaki na thaici. Thikiriria haha. Andu aya othe urona magiuka makaina. Yes. Aya ni mundu urekondete. Yes. We ni urekondete rwimbo. That means no turukore handu hangi YouTube no ruigwe kwa inoro no ruigwe ceceni ingi oyo the gitiguo. Ona ni urekondete. Ona ni urekondete. Ona inyuothe ni murekondete. Aya othe maroka kuina athikiriria ni mundu urekondete rwimbo. Wakorwo ndurekondete rwimbo no wina kiheo ikara o hau. Jose ari kuruta o hau uri. Sawa sawa. Hani ondenda tunyitane piu. Na gutire yandikithio. Tondu ni kwageire turi anime. Ugukoraga mundu karakwira agakore yandikithio kana ciringi 200 nigetha Jose oka akuone. Achana naye. Yes. Riria Jose reke ngucanure. Riria Jose ari uria mundu wina kiheo ri. Ukono rwa mbere kuya guoko iguru ha. Jose ari kuruta hau ri. Tondu we ndurekondete. Aya ni andu marekondete. These are called the performing artists. Ende mutariria wegega. Performing artists ni andu taya maraina. Sawa sawa?
sawa sawa. Yes. Aya, hena legends ni arĩa mainĩte tene Kariuki wake Rutara Musaimo acio metagwo legends no nĩ harĩ andũ angĩ kinyĩtie mĩaka Mucembe nĩ akinyĩtie mĩaka ya Kariuki wake Rutara no ndarĩ arekondi rwĩmbo ona rũmwe ũcio nĩ Aidora nĩ Setla Aidora aikare alafu leo tana Bwana tumere atũrĩrĩ nĩ nafasi ya kwa ciũmĩte Narok thank you harĩ arĩa maimĩte Naikuru na Nyeri na Karatina na kũndũ guothe tumere matigeciria atĩ tũroka kũrũa talent search haha ũndũ wahingũrwo Jose arethiaga every part of this nation nikio aretha andũ arĩa mangĩrũgama nake Jose ũguo hana esawa angĩina ndũro ciake thikũ inya wiki mũndũ ũcio ndarĩ sawa no nĩ arenda andũ arĩa mangĩgata carbon thank you very much makamũnyitĩrĩra nĩguo he mũndũ ũyũ ũthaya ndagatinde ũkarĩ na iyo kana Royal Stadium wekwenda mũndũ oka Nairobi go talent search ambaga kũmaka wakinya stage wa mbere ile thimo wage kũrĩa gũthiraga ũringo ngeta Ogwo Jose ariukaga kuu uri in your environment we uratwirorera wi mucii kana online wina kiheo na wi kundu gugwitwo Ruitugitu eterera Jose kuu ni aroka mundu endare tu eterera Jose kuu ni aroka Meru eterera Jose kuu ni aroka eterera Jose okuu uri ni aroka kundu guothe na guothe tigagutinda uking'ang'ana uke Nairobi ati wonanie kiheo karebo uking'ang'ana uke Nairobi you lost a lot of time many chances ona pia ciaku koguo ndono mana ndio ndio Jose arageria ona Jose akiatia ni akiatia thuthuria indo icio gutwara ku he studio akete hale twathi tukamiona ari kuria araka talent icio ile ithiaga cigekwo coaching gũthomira atakumenyo agacokio ha akimenyekaga ucio ndio utari wekika very good fantastic kwa ihinda rĩrĩ twambe tũnyitanĩre na Sunboy KE wapi makofi hũrĩra Sunboy hiyo hero wega na inyuĩ wapi kelele wapi makofi ya Sunboy KE mzalii weza mambo vipi kama unaniona bwana nipe mkono hivi nipe mkono bora nipe mkono hivi basi sema weza bwana nafanya muziki wa aina ya bongo flava na ningetaka kuonyesha baadhi ya kazi zangu. Umebakisha 1.5 minutes bro. Okay. Watu ni wengi hapa. No menyerere gukana ria cia muri no rikore rete cia murogi akorage ogabe mashiringi da Atene mwana mugi no taide neciuga cia Gikuyu na ndawa ya mwaki ni mwaki kihonia ti mai tigotora na waruri ndigitaga ironda nimenyete murimu wako reke ngethe ndawa nimenyete murimu